Belle seji madan, poilla Tothagoto Sommok Sombuddhore bondona janangor. Ebong agoto onagoto sokol orohot onorhot bhikkhu songhore bondona janangor. Totha prithibir sokol bhikkhu songho uddesye mor binomro shraddha bondona janangor. Ebong sokol srenir dayok dayika uddesye shraddha, bhalobasa, hojpana janangor. Ju ju, ju ju bekkunore. Mo iyan hi honne post-an likkonge, sodane hele sodane hobor pai. Te muiyo eto bej gom manuj noi, muiyo sodan. Muiyo sokkatte. Muiyo sokkatte, sere to sokkatte hobor pang. Mo sokkun osustota jonito. Sokkatte oyon, sok melle elung. Osustota jonito karone sokkatte oyong. Ta jigun, hi honde, originally sokkatte, tarare mui binomro shraddha janangor. Ar jigun sodanor adali, sokka dine adi hi nang hoide hi hi degonde, mileuno damana, puno hajani, songsar giritti guri hana, eh? Rong haboran ekkuri guri thoine dor, gum jana. Ta sigunore hi hom, hi hom, siyen tumi hoiyo, mui no hom. Te mui pujoniyo Bonobhantere ebong tar sissoborgore, Parbotto Bhikkhu Songho, unore bekkunore noto sire bondona janangor. Mui ektu somalochona gorim. Te somalochona bisoybostuan tumi nichchoi hamakkai guri dekko. Eccha hi honde, Supriyo Chakma, Supriyo babur video ani mui onumodon sara hi nang hoide upload dong. Mui sorry senotte, taidu sorry. Mui donga manuchchune janodok, senotte dong. He? Mui tar prottekti video degong ringi sang. Ta senotte kom besi ringi sang ai, he? Hoito like, comment, share noi, kintu se poredi ringi sang mor uggo iye manuj. Ta aro opora opora aro balukko agon, he? Mui jigunore follow gorong. Te ek jak manuj jeyon Hagarasuri, Rangamattun, hi nang hoide bibhinno elakattun hi nang hoide manuj jeyon. Ar Gengor nineni. Te Gengorot nineni jiyan poille bitorko sibe olode bitorkito bhante, sibe olode Proggalongkar bhante. Mui tare binomro shraddha janangor. Ta haron hudumeyo amar, mor bono jamei oi de. Hudumeyo mor bono jamei oi. Jedengaji bono jamei. Orthat Rosine male te prem gojje do. Rosine mar hi nang hoide, sidi likke de, 8-10 prister sidi likke de, he? Sini hon salot obo, tumi hobor peba do, boiyot age do. Ar sini mui hi baneye hoda hon nai, mottun baneye hoda hobar hono sujug nei. Ta haron ini sensitive bisoy, ini hole male, te hi honde, behocche hole male mamla obo. Mui document hijebe hi nang hoide sini iye gurinei hongotte. Te Rosine maloi prem gojje. Se jebe te mo bono jamei. Te uggo mui silunge bonoi, Proggalongkar bhante. Honna? Bonoi Proggalongkar bhante. Te bojan mure mure, mur sodan ai, mur sodan. Bonobhanter prinobode prodhan sisyo honna, siyan obar no de, gyan ghor nineni bitorko, siyan obar no de. Te silunge, te se poredi aro hare hare dinedi hi hi boi sabai oi, hi hi legegoi, hi je sigun hi nang hoide, sali gedi gutti hi nang hoide, attiyo sojonor iye dinedi hi nang hoide, ei sei legondoi hi nang hoide, sabandoi manuj, tenga dile hi bekkani oi, he? Bono Biharot lokkho lokkho koti koti tenga hi nang hoide ai income oi, siyan do bekkunor jana suno hoda. Oi na noi, he? Bonobhante prodhan sisyo olode hi honde? Pujoniyo Nondopal Bhante. Mui tareyo binomro sroddha janangor. Tar sisyo songho jiun niti adorshoban, siunore binomro sroddha janangor. He? Noto sire bondona janangor. Tekkunu, tui sak, hi honde? Hi dagine hi? Hulo dagine sak dagana na mulo dagine sak dagana hinani guri hon ekkan. E? Ta sini do thik noi. Sini amattun, ama somajot hi honde rajniti ano dokke oye. Atter bola uni amare, jiune tummuk bola siune, odhigaror hoda hoine hoi, odhigaror hoda hoine hoi amare hi goronde? Dorbor lage lugoi, muguron, pidon, mare felandoi, hoito muktibon goran, mane sada de, tenga de, puje de pore, ei de pore, subida odhigaror hoda de ene degei. Kintu odhigaror abollebo hudu, oi je hi nang hoide, dulo dulo guri bajer oye odhigaror iyebo. Hudu bajer oye de, hui ulu ulu bukkai gurinei sidu bajer oye. Motton de nijera nijera motton, he? Te iye sidokke dhormo ano sidokke oye. Tara deyan de sorgo nirbanor lob deinei de tengabo. Tengabo hi nang hoide degebak. Sorgo nirbanor lob deinei dege. Mile lob agede siyan no hon. Tattun songsar guri hebar hi nang hoide sahos no huloi. Songsar jibonot sume. Are tui hi nang hoide rajniti, ajibon rajniti guri paribe nahi? He? Rajniti do hi nang hoide emon ekkan jinis, jiyan hi nang hoide tui ekdine guri par, 10 dine guri par, ajibon amritto guri par. Ekoi bhabe dhormo ano sidokke ama Buddho dhormo, mukto ekkan dhormo, hi ekkan dol dhormo. Oi na noi? Tui rajniti an hi nang hoide bugot ragei na ragei, jador sopno degei na degei, tui manjore hi nang hoide poran hei dibe, jador poran hei dibe, jador mada ugure ugune age mudi to bap ma bei bono gedi gutti attiyo sojono ugure age mudi dileyo hi nang hoide olore sok thebe. Ar nijo jatto ekkena hoda hole mogoda more ekkena hangoi, soddek more ekkan nil jemo gadot dogoi, rada more ekkena pele dogoi, he? Mogoda mo bej oyede ekkena hi nang hoide norolibo habi dogoi, he? Duri nejo, mo iloi song pi dogoi, he? Ekoi bhabe hi nang hoide dhormoan judi sidokke ole siyan do no olo, he? Tumi doro degeba, nirbano doro degeba, nirbano lobo degeba, norogor hi nang hoide iyo degeba. Undi mure mure prem guriba, he? Prem, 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 priti, bhalobasha. Ruchir amar sathe, Prajnalongkar Bhanter prem, priti, bhalobasha. Dharmatishwar Bhante, ki kar sathe prem bhalobasha? Aroggo ki Jobasiddhi Bhanter kar prem kundi bhalobasha, he? Hakke tokke madat don, hakke ei je hi nang hoide indi ulle jan, hakke mondoro boi degan, hakke hulo boi ikkiri de, hakke motorcycle loi guron de, hakke hi nang hoide, are, bi guri jan, he? Se sodanye meni, hitte gorana he? Tottun hi nang hoide etto alsi tui. Etto alsi, okormonno, tui hi nang hoide somajot, tui uye de, je dodin pobojje gong guri pajjoj poriye, tottun noitikotar eskolon gotte tui siyanot habar pele ne pele, tor hi nang hoide parajikka uye siyanot habar pele ne pele tui sababik jibonot ai na. Uye, tuittun hi nang hoide 1 lakh, 5 lakh, 10 lakh, 20 lakh, 30 lakh, ja piyoj, ja piyoj hi nang hoide siun sadhu sadhu gurine bekkune utsorgo guri don do. Siun hotte tengaun hono jone, hono dayok dayika hi nang hoide dabi no goron do. E? Tarpor arekko olode hi Bisuddhananda, Tibiyo bele Bonobhante sikto, mane sokkatte, mo dokke sokkatte, muiyo sokkatte, bujo? Te CBI, hoi ba hoi uo oye de, hi balok bojor bele uo oye. Te hi hon de, hon hi Borua sibettun tenga loye, hundi joggo piye, indi piye, undi piye, joggo mora jiyan, mui jiyan totto pilung, tar diyan joggo piye. Oggo mile lo ada acche urine hina moddhe ekkere ekko joggo piye. Aro hoyek din agedi rong habar pele ni mane nurse mile oggo loi hina moddhe sor hoidu na hudu jeinei jei. Iye gorelloi. Ki hon de dol guri songsar. Ta uyana gom uyana, mui do tore siyanor hina moddhe birodita no gorongor. Te tui ei bidire hina moddhe deng pajeinei hitte goror? Rong haboran borbad gocchon oine, rong habor goda bije bije gocchon. Bangi no hote mo muot, hintu hissu no bade, mui bekkani hoi parong. Se poredi ekkena balok jone sunodon, share gotte ekkena hosto obo, comment gotte hosto obo, senotte, te mui no hongotte ai, area baj. Area baj hoto prokar, gel hoto prokar, ojoba hoto prokar, ki ki, mui bekkani hobor pang, bekkani janong, mui se porediyo siyan no hongor. Dengani pajiyeni tumi sok katte uriba, mo sanye sok katte, mui oyonge osuge sok katte, ar tumi sodane sok katte oba, hon mogodar da, dali ola de he, senottei mui likkonge sodane, sodane sini, sodanore sini, muiyo sok katte do, tumiyo sok katte, mui senottei iyan description-an sikkeri likkong. Mogodagun. Dhormoan ami no manir do. Dhormoan ami manir. Ami dhormo no manir te no. Dhormoan monle proyojon, bajile proyojon, somaj sanskriti bekkanit kine moddhe are are heje heje bekkanit proyojon dhormoan. Ami siyan manir do. Te tui hi nang hoide rong habor ucche bade, he? Se deng paji ini guribi. Te tui uyana, tottun hi nang hoide lobar mone hoi, tui te hubore tiber, hi nang hoide maranga boi jekkeri thakdi thai, he? Te tottun te hi nang hoide tenga poje dibe ole male, budi guri urede uyana rong haboran pele pulo jana. Se bidiredi tui selfie udibe, se sobiun ami dide sobiun. Siun ami baneye de na edit gocche de, eh? Siun do tumi do de. Siun do tumi gojjo de. Tumi prem guriba, tumi bhalobasa guriba, aja acche guriba, sin rong habor dhormoano bodnam goror, he? Dhormoano hor, jibere hi nang hoide, jibere adorso ninei hi nang hoide, sopno guri se manuchchunore adorso sude ni godotte. He? Ya, he janye. Toma babuddin je sompotti biyo de. He? Tomare hon odhikar di oye de? Rajniti am bala hi nang hoide tara babuddin je sompotti hissu no ole. Are sunile huguro baccha, suguro baccha, madarso suguro sobo, emano sobo, bihubo sobo, tui sunile sun, no sunile nei. Tore no mugure mugure gottona bo, benga gottona uju gure diye obo. He? Tara bala siyan goron. Te tumi mure mure poranani heidu. Ade, ade, hiyongot gele milegun. Hiyongot bekkani, orthat dhormoan bekkani hi nang hoide tige rageyon milegun. Accha, tomattun mok lobar mone hoi milegunore digile hi nang hoide tomar da mileuno, hi nang hoide penono hadi sere de ekkena guri, iya, hi honde dol guri dega jai de sini digile tomattun letto pore mone mone duk gilo, he? Sokka dinei ekkena modor kere kere ringi sode ai, kere ringi sode. He, nyanyo ringi sode, ekkere ringi sode. Be, sokkatte. Ene sokkatte ri jaga, oi pagon di ole. Ekkere ringi sode, he? Muiyo degongor, muiyo sidokke do, he? Ringi sango. Te tumi se degani hitte goro? Sini do thik noi. Jadare balot togo, hi nang hoide somaj sanskriti rokka guribatte togo. Amattun bekkani proyojon age dhormoan. Sorry. Obhisap don de ya, hon mo hoda tha guri, obhisap de se de, duk gile te bajate, mo hoda uni, sodde gune jibune sok katte, mo dukke sok katte, siune. Are tomar obhisap duo, mo hoda gun, eh? Toma obhisap dubi dile do, lagot pabi obong je sidu. Hudu, mui judi Surojinagar jang, tumiyo deba. Tumi rong habor ucche bade, duiyo sadeccho sil loine loi aha huam gujjo, Eh? Mui do sidukkon no, mui Ponchosil loi hi nang hoide thang. Se bidire Ponchosil hoito rokka guri no parong. Eh? De, salen hudu lagat pabi ode ode hi nang hoide je ekkan jagat lagat pabi bongoi, eh? Sabana, Rojina, aro hi Sridevi bekkun sidu jebak. Sidu lagat pabi obongoi mo hodagun. Tumi hi nang hoide baredi sele sokkadi mada nigire ekkere bereba, muri muri ekkere sokkadi seba, he? Se sodanye meni. Koidin guriba? Eh? Bibajon golla dhormoan, geng goran nene hi nang hoide ecche manuchun jiyon. Bitorkoan somapto ani obatte hi nang hoide siyanor iyan jiyon. Tobe siyanor hi nang bitorkito golla, he? Te tomar hanyanye hi nang hoide, iya, tomar judi iya, durbolota no thale hi nang hoide siyanor, iya, or hittei. Raja babu sothik siddhanto de mui mone gorong. Kotta babu jiyan siddhanto de, te sothik siddhanto. Jiyan kolonko, iye tui kolonkor motion gor. To babu dinne sompotti jar nai, na mo babu dinne sompotti jar. He gyan gorar chet pak pobitro gotte hi nang hoide judi bhul truti oide, to babu dinne sompotti jar nai. Hi or, he? Hi attai? Tai salen, toi hi nang hoide, pabor ongsidaran hitte or, he? Toi he honde siyan to babur dinne sompotti yo noi, mo babur dinne. Boroncho siyan rajar sompotti. Rajai ekkan siddhanto te, te ainoroggo manuj, desh bidesh antorjatik bhabe te hi nang hoide bekkani buji suni, degi, bekkani hoda batta hoinei sorbosej ekkan hoda hoye, siyan olode geng goran hi gora puribo de? Sanskar gora puribo, sanskar guri guri. Ta tumi siyano no mano, he? Manuj dayok dayika idukko elak, bekkunore bejjodi golla. Mo hodagun mure mure mo dukke sokkatte oyo de ayo. Nirban jotte. Are nirban jei no pariba! Sot dengun nirban jei no pariba. Je mo dukke guri mui judi norgot porongoi, ei? Mui te sidu lagat pabi obongoi. E sidu, e sidu norgot mo hodagun poille gele tomare, e sidu jabe durim. Mo hodagun, mo hodar hi nang hoide sokkatte o sajotte, e? Hakke hi nang hoide hundi hundi at bore dolloi, hakke hundi ajar bije haba jede, hakke salon, hulo pakka bajei dor, hakke hi nang hoide pile madat de bajei dor, hakke suguri hulo madat de bajei dor, hakke e goroloi, u goroloi mo hodagun. He? De ini hoda mone barabi ini hoda. Bono Bhante prodhan siccho. Pujoniyo Nandopal Bhante, tumi tare se sikritiyan porjonto no do. Ta idu hi nang hoide idu Diginala idu hoi bojor porjonto roye. He? O hoi bojor porjonto sidu goyenda bele donde hudukkun hi nang hoide hundi hundi tuttu, he? Hoda aro hon hon Bhante agon, he? Jiun pujoniyo Bhante. 15 koti, 20 koti, 30 koti, 40 koti tenga oyon. Se, Japanot jan, Americat jan, idu jan, udu jan. Hon milere hin, hon rani milere dagat jeinei je bhat handoi, hundi hi nang hoide tenga dondoi, he? Scholarship jeinei hi nang hoide bank balance degandoi, henani ore sohojogita gorondoi. Sini do bekkani gopon no thai. Ajkal adunik jug, bekkani dega jai. Te tumi se hi nang hoide sudanye min hitte goro? To uiya na poreye, toma parome poreye. 15 koti tenga hi nang hoide balance oyon. Tui sittun 1 koti tenga, 14 koti tenga hi yongon nange pele ai. Bakiun hi nang hoide, bakiun do tui hi nang hoide habor pele bole mok lona sangsa jibon. Bana hi nang hoide gorot boine boi, guru sagol palele yo do sagol je iye oi. Ta tui huro pala no pore, sugor pala no pore, eh? Oi ya no pale tui. O je huro palele, sugor palele, mach palele jekke pap oi, tui guru pala. Tui te siyan o noi, tui bebsa gor na. Hissu no parle, oi ya manjore upohar gor na. Sigun boide boide 1 koti tenga thele yo do jothesto. 20-30 lakh, 40-50 lakh tenga thele yo do jothesto. Sigun do baji pare, he? Tottun je sagori dorkar nei. Ar tenga thele male mile yo bedar sedar pai, he? Mileun Bangal lodon doi bek bekke guri. Mileune Bangal lodon doi. Te sittun ukko hi nang hoide obo iye. Ar mo jibonan noi, sara jibonan noi kolonkito. He? Te ukko kolonkito milere mui judi asroy dong, te osubidean hi? He? Mama halloi bonnam hiye, halloi bebe halloi bonnam hiye. Sen gusti gile. He? Mui halloi bonnam hiyong, hi nang hoide baba halloi bonnam hiye. Sen gusti gile to babe, to ma, to hi nang hoide to bon halloi, sini manjor jibonor ekkan olongkar. Sini manjor jibonor olongkar. Buddho sini bekkani segei diji. Buddho 550 bar jonmo grohon gojje. Ta jodi tok barot judi hinang hoide, iya gotto 550 bar Buddhotto lab gollun. Te Buddhotto lab guri no pare ei. Ini bekkani dege jiyede. Te songsar jibonot dugo pore, songsarot tale manuj dingani dele ei lob iyani ini tha pore. Te tumi sokka, hakke sokka diba, hakke gal beya guriba, hakke mu beya guriba, noide mijo hodani hoba, deng paji ini guriba. He? Ei degeba, sei deba, siyan do thik noi. He? Ta tumi amar sroddha patro, ami dhormo anore hinang hoide tumi amare dona. Oi ana hinang hoide tumi je dhormo an goro, ami siyanore pali do. Ami mui jodi morong, mui morle poille hinang hoide mo gorot to bhante une, bhikkhu songho une desona dibakke, sutro dibakke. 100 bar, eh? Tao jodi noi, hi soba salot jeinei je dibakkoi, soba salo idu jeinei je hinang hoide sidu sutro sune. Siyan do mor sanskriti, mui siyanot jeinei je hinang hoide mor gedi gutti atti fogir gorib hinang hoide bikke guri iye, kotipoti hoite arombo gurinei babu nama hoite arombo bekkune ekkan sayar tole egottor obak, egottor oinei tumi siyanot saya diba, manuchunore poramorso diba. Thik age, well and good. Mui do siyan manong. Mui do siyan oswikar no gorong, dhormoan. Dhormoan ama jatto bajibatte, ama somaj bajibatte, ama sanskriti bajibatte, ama rajniti bajibatte, ama poribar bajibatte, ama gedi gutti attiyo sojon soddo puri bajibatte, ama dhormoan proyojon. He? Te tumi siyanore hitte kolonkito goror? Hakke ajar biji habaji diba, hakke indi bejere bagoi. He? Hakke sobone homone hare hare pobaji diba, hakke pile maja diba, hakke hinang hoide sidi ligiba, prem potro ligiba, hiya hinang hoide London, iya, Americat pade diba, hiya hinang hoide hudu hi guriba. Nangani hole aro ek daiye dayokkune bejar obage. Hey, mogoda bo, ibe aro idukke, idukke. Ta tumi Koruna Longar tagojje loi pattokko hubon? Koruna Longar tagojje re? Bharodor MLA lokkho lokkho manjor hinang hoide jonopriyo neta. Koruna Longar bhantere, eh? Tare hoide ranga engela orbo hoi. Ta tomare hole tumi do monot duk peba. Tomare hole do tumi monot duk peba. Te Bharodot bak sadinota age. Te siyen hoine jari bajji. Mui do idu mor do, mui do idu do bak sadinota nei. Se poredi mui hongor. Mui tomare, tomar jini sunidisto mottun ei iye age, mui sini hinang hoide ekkana ekkana guri agar ingare guri tuli dorongotte, he? Te tumi se dengani no gorleyo do paro. Tomattun hi or hinang hoide, amattun rajbari dorkar nei do. Amattun rajprasad dorkar nei hiyongan. Amattun dorkar hinang hoide sikkean. Tumi hoi hinang hoide ek ekko bhante hoide hinang hoide iyare dayok dayikare iye do, bhat do, pani do, habor do, subor do, eh? Hoijonore pora logai, hoijonore sikka do, hoijonore jibon do, jibon dan, sini olode jibon dan, eh? Bana maj eri dile oi, sora tangana eri dile oi, samok eri dile oi, siyan jibon dan noi. Uggo sigon gurore hinang hoide judi sahajjo judi gorib manjo po sare sibere judi hinang hoide iye goroj sibere jibon dan. Uggo rogi, osohay rogire rokto docchoi, tenga doj, sohojogita goroj, siyan jibon dan hoi. He? Uggo hinang hoide ei je hiyongot hei no puriya battun siyongun, he? Dat hugurore habogoi. Siyon manje dukka mujje iye do. He, poju pokkore abo siyon judi manje hedak balukko poribar baji lakkun. Tarattun nunnotomo daily 50 tenga bajile yo hinang hoide maje 1500 tenga baji lakkun toma se iyani pele je jeni kene. Hiyongot Bono Biharot, prottekti Bono Biharot hi lokkho lokkho tengar hinang hoide mal puji jai. Sirap hoite, ei hoite, sei hoite, goda ar rong habarani hoite hinang hoide goda bekkani undure handoi. He? Ek dagi sini bebsa goron. Te sini kototukku joktik? Tumi arektu hinang hoide gotonmulok o, arektu somaj jadore, jehetu tumiyo amano dokke fogiro po, bigere po, he? Dokke manjo po sa. Alsi, he? Sotanora dali, paji, deng paji guri guroi hinang hoide ham guribar alsi guri guroi hinang hoide sidu jiyo. Oi ya dhormoan hinang hoide bugot darong gojjo, bugot darong gojjo. Ami siyanotte amar diba hono dibon nei. Amar siyanot hono dibon nei. Tumi siyan hinang hoide iya goccho, ami do siyan ami tomare sroddha chitte se pore diyo grohon guri. Oya tui alsi ole alsi, hammo ole hammo. Je ode sat. Se porediyo tui ontoto tor manjor tor income-o puja noi. Siyan olode jonogonor sroddha danor hinamode binimoye tor hinamode dibe prani bajodok, dibe poribar bajodok, dibe manob munussor bajodok, dibe jat bajodok, dibe posa bajodok, he? Tottun do adorsoan siyan lalon gorana dorkar. Bana hiyongot ama dayokkuno amar hiju bul age, he? Bana hiyongot dan dile dan noi. Tui gorib to dagon de hinamode girosto judi uboj thai, uboj kabaj thai, he, bhat pani hei no pai, iskulot jei no pai, porasuno guri no pai, duk pai, he hinamode hissu iye seba sikitsa judi no pai. Te sibere no dine tui judi hiyongot docchi de oi lakh lakh tenga, he? Siyan dan no obo, siyan doi punyo. Buddho hoyede hi? Tui judi kono uggo hire, manjore ba kono uggo pranire dol guri hinamode muon mui pabor phole ajiyo nw arongor, ar sokkuno dol guri mili nw arongor. Iyan mor pap kormo phol, iyan mor pabo phol. Judi ajibo degele, manjore muon ekkan dol degele, sokkuno de ringi sele, se danan olode sorboshreshto dan, sorbotkristo dan. Bana tenga puja dan dinedi, siyan doi dan no hoi. Siyan olode sorbotkristo dan. Tui manjore hinamode hiyore sohojogita gorle, pani ek goloj khabele, ektu muor hinamode dol to muo ajiyan to mono iyan judi hoine hoi, judi hoi paroi, se danan olode sobcheye utkristo dan. Te ami sidokkani no gurinei duniyar deng pajini degei, he? Te amone somalochona no guribo, honna guribo? Amono dokke hol manuchchune no hobak, honna hobak? Honna hobak, he? Dhormoan hi toma babur dinge sompotti? Toma babur dinge felei diye sompotti nei? Na amono babur dinge ar iye sompotti de, he? Tai tumi siyanore hitte hinamode sidokke iye goror? Oi na, tumi hinamode dol dol gurinei amare, tumi je probojjan je iye tomar, ami tomare binomro sroddha chitte soron guri. Ami tomare pujir do, ami siyong dir hinamode tomar saripotto hinamode ja ja lage bekkani digir. Eh? Tumi icche bitorko sristi, gyan goran, gyan gorotte hinamode eto manuj jeyon. He? Bhikkhu songho onottun tarattun jodi pap jodi no thai di oi, tarar pobitro jodi ontor jodi pobitro jodi thai di oi, hitte hi honda, eto tarar osubidean hubon. He? Tara bele 227 sil palan. He? Bonobhante prodhan sijjo honna siyan jodi hinamode pobitrota no, Bonobhante adorsho, Bonobhante nang nenan sen hototuku gurutto bohon gore? Hototuku gurutto bohon gore? He? Mui arekkan sajon di ekkan guri hoda hom be, bej no hom. Ami prottek bojor prai hiyongot danottom kodin sibor dan guri siyanot manuchchune sara, bishesh guri mileune, mileunor oklanto porishrome tile tile posare gum no neje, bhat no hei, negore hinamode gum no neje, bhat no habei, ei hinamode nijo osukkan hinamode hanar loinei loi hoto kichu tyag tidikkar binimoye hinamode je siboran bunon. Hono bhanteye siyan hinamode iye no goron. Hi? Siyan no pinon. Na, 1 second-ottiyo na, adha second-ottiyo na. Na Buddho bore hinamode penei don, Buddho bore yo penei no don, tara nijore yo no pinon. Ta salen amar sarthokotan hi? Ami sidu hi nudi gali batte, hiri micche gali batte hinamode sini onusthan oide nahi? Eh? Mui e hodan hom. Iyan khub dugottun hongotte. Mui hono ekko bhikkhu songhore hinamode no degong e jabot hinamode se siboran pinode. Ebong kono Buddho murtire hinamode penei dide, ontoto penei dide se siyan mui no degong. Sale amar eto manjor hinamode hajar hajar lokkho lokkho manjor hinamode sroddha danor lokkho uddeshoan hi? He? Buddho bore jodi hinamode se madi dola bore, gaj hotta bore, he? Se sobi bore jodi puji pari di oi, ta amar se siboran pujo de, siyanore hinamode sadore gon iye gorte osubidean hubo te? Hoi, Buddho bore penei diba, Buddho nange oye oye, notuba Buddho nange uddesho gurinei hinamode je bihar uddokko age, jibe hinamode iye age, songhor prodhan age, sibere hinamode penei didi. Sidinne 10 minute, 15 minute, 1 second, 1 minute, 2 minute ette ole hinamode siban iye gorana dorkar. Abar no ole sadharon jonogonor e hosto eto hina moddhe, iya bekkani panit jaibogoi. Eccha, ar Kothin Cibor Dan sej oyede bej hoyek din olo. Eh? Dugo hoda hongotte, dugo hoda. Mui tenga puja nei hinei, motto riksa bara yo no elak, sorbo sej din ela Bono Biharot je battei, motto riksa bara bo yo no elak. Not, 5 tenga elode, only for 5 taka, 5 tenga elode. Te patte doganottun aro 5 tenga bagi gurinei guri 10 tenga dinei gom mombatti ekjonore padei dong. Onge ja monange hina moddhe ange dicchoi, motte prarthona gorichchoi. Tui jayan mone hoi siyan dicchoi tare. Ta mui motto semba, mui semba hottot bugong. Maje moddhe jekke oi, ta hi nang hoide ta karon eto dinor osuk, ecche 13-14 bojoror osuk, daily jekke lage hi nang hoide, daily do ene do 400-500 tenga do hamakkai guri darut lage. Se porediyo o jekke osukkan bare hok mottun ijabor hi nang hoide kul nei. Ijabor siyan hul nei. 5000, 10,000, 15,000, 20,000, 30,000 hi nang hoide siyan o jekke baribo sekke hi nang hoide oi iyan no thai. Ei siyan iye gojjongotte last digina mottun aja elo 500-600 tenga ole ekkan sibor pai. Se siboran porjonto danottun bonchito guri roi piyong. He? Te tara sini onubhob goron, bhante une sini onubhob goron. He? Mo dokke uggo manje hi nang hoide hiyongot jei no parana. He? Se hostoan onubhob goron. Ek dagi hi nang hoide gorib, fogir, bikke guri ye, hosto guri hiye se manje hi nang hoide ei sigunot dan dokkine don di, pujon di. Ibe hiyongo nange, ibe Buddho nange, ibe Bhante nange, ibe hi nang hoide ucchoro nange, iya goro nange, ibe hi nang hoide hi? Siboro nange, eh? Ei nange, sei nange guri to sigun tulon, eh? Tuli tuli ucchorbo goron. Sigun do je amano dokke manuj, rokto mangso manuj. Sigune do dan, sigune do dan don noi de. Hosto guri na, sidenya ha moroj pelei ne pelei. Mok po gede gutte attiyo sojon. Hona hunde jebak bekkani pelei jene je sidu jande. Ta tumi judi siyenot jene je baredi, mo dokke sokkatte judi ode oi, opobitro gurine tomare judi pujile goi, tumi hi nang hoide mure mure rong hoborani bije bije, bije peleba, eh? Te tomare pujile, amano eyo do hi nang hoide, amano pujonano do siyan do bipolota jebogoi, eh? Je manuchun hi nang hoide jebak, je manuchun jebak, sigunor hi nang hoide, dananun do hi nang hoide bekkan borbad jebogoi, eh? Tumi se hottowani bujo, se dukkuani bujo, sini ekkana guri bujibar chesta gojjo. Tumi tomare jor guri hono jone bhikkhu songho oinei probojje jibon ninei thebatte hono jone baddo badhokota no goron. Na tomar poribarottun, na somajottun, na dejottun, na jadottun. Eh? Tumi jedok din paro, sedok bilon theba. Jedok din no paro, oi ya dibe tenga puje gojjo, manjor ek ekjonor ek ekkan pesat nesat. Mottun hi nang hoide tui dan dokkine piyoj. Jedok bilon dan dokkine piyoj, oi ya na hi nang hoide tui sigun do ja piyoj, sigun do sontusto oinei tottun sangsar guriba mone sangsar gorle. Buddho dhormot hono bidhi nised nei. Te salen tui mukto jibonot, hittun hi nang hoide hittei tui kolonkito jibonot jeinei jei. Aro video upload guribe, ei guribe, sei guribe, deng paji guribe goi, eh? Te jak, mui ar bej no hulung ar, mo hodat thebe rokke pare, hi honde, bhul truti thei pare. Bhul truti thei pare. Tobe mui jini hoyong, mui mone gorong sini hi je kono na kono bhabe iya nihito age, sotto nihito age. Ne? Mo agar ingere guri holung, ja bujiye bujibak, ja bujiye bele hi agar ingere bujon, ja no bujiye tare bele bugo sabore bujo pore. Mui do hino moddhe hocche bugo sabore bujiye manuccho nei, agar ingere guri huye manucchor. Eh? Ta ja bujiye bujibak, ja no bujiye no bujibak. Ta bekkun gom thakko, Buddho dhormoan tigi thok, soto soto hajar hajar projonmo poromporai Buddho dhormoan hil jummo uno iyot puri, tigi thok, ei prarthonan thelo sokol bhikkhu songho uddesye ebong hi nang hoide orohot, onorohot bhikkhu songho uddesye tothagoto, jiun hi nang hoide, Atish Buddho totha, je Buddho un iye oyon, siuno uddesye binomro sroddha noto sire bondona janangor ebong sokol dayok dayika uddesye hi nang hoide noto sire bondona janei ani ebong mui khoma prarthona gurinei guri bekkuno uddesye khoma prarthona gurinei guri mui iyanot iyan mo hodani thum gullung. Bekkunore binombro chitte sroddha gyapon gurinei iyonot khoma prarthona gurinei guri mo hodani iyot tumulung. Sadhu, sadhu. Gom thakko bekkun. Bekkun gom thakko. Sadhu, sadhu.